tulemast siis meie SkyVault Community veebinarile. Et täna on meil siis reede, selline tore nädalalõpp, veebruari viimane nädalalõpp ja teiega olen stuudios jälle mina, Heli Tennosaar, nii öelda, kodustuudios teile siin veebinari tegemas. Ja täna räägime siis jälle, kuidas on võimalik siin samas SkyVault Communitys teha siis info jagamise teel endale sissetulekut ja milliseid samme siis on vaja meil teha selleks, et me seda kõike siis saavutaksime ja et meil need sammud oleksid sellised lihtsad ja toredad, siis ma räägin teile enda poolt lahti kõik selle, mis on hea teha, et jõuda siis enda struktuuri kasvatamiseni. Nii et sellised väiksed sammud, mis on edutagavad meile ja võtame need siis kergelt kõigepealt läbi ja siis ma räägin teile natukene lähemalt ka. Et esimene selline asi, mida iga kord on vaja teha, kui üldse mingeid uusi asju alustada, on eesmärkide määratlemine. Et eesmärgid võiksid meil mitte ainult siis SkyVault Communitys olla, vaid eesmärgid võiksid elus ka kõigil inimestel üle üldse olla, eks ju. Ja järgmine samm muidugi, me räägime täna siis SkyVault Community põhiselt, on 100 nimekirja koostamine. See tähendab, et me paneme kirja vähemalt 100 nime oma kontaktide nimekirja. Väga tähtis samm on ka ajaplaneerimine ja kohtumistele kutsumine. Ning kui me juba kohtumistele kutsume, siis meil peab olema kenasti endale selgeks tehtud ka, et mida me räägime. Ehk siis väga oluline on ka esitluse tegemine. Et esitlused võivad siis olla kas pikad või lühikesed ja nendest ma natukene põgusalt räägin lähemalt ka. Ja väga panen südamele siis juba olemasolevatele SkyVault Community partneritele, et toetage ja juhendage oma alaliinis olevaid inimesi, et ka neile edasi anda kõiki neid teadmisi, mida teie juba teate, sest kui te enda alaliini juhendate, siis teie struktuur kasvab paremini, nii et tugi ja toetus on alati hästi-hästi olulised. Ja kõige viimane punkt, millest kindlasti tahan rääkida täna, on siis vastuväited. See on see punkt, kui inimesed hakkavad tooma erinevaid argumente, just selleks, et mitte kuulata ära seda informatsiooni või mitte osa võtta SkyVault Communitys'st. Ja igaks juhuks veel mainin siis neile, kes võib-olla siin on vähem kursis, et mis on SkyVault Community, siis see on selline firma, mis tegeleb siis teise tasandi transporti välja ehitamisega, nii-öelda nende mudelite loomisega, ja annab kõikidele inimestele, kõikidele ka tavainimestele võimaluse saada sellest projektist osa investeerimise teel ja ka partnerluse teel. Ja sellest kõigest saab siis lugeda SkyVault Community veebilehelt, kui te teete endale oma isikliku kabineti, siis seal on olemas ilusasti lahti kirjutatud kogu info partnerluse kohta. Väga soovitan seda informatsiooni vaadata ja sellega tutvuda, sellepärast, et seal on väga põhjalikult lahti seletatud partnerlusprogramm. Seal on kõik olulised uudised ja kronoloogilises järjekorras ja meil on üleüldse seal kogu info siis SkyVault Community kohta kaasa arvatust siis ka investeerimispaketid. Nii et alati saate te vaadata oma kabinetist informatsiooni ja näidata ka siis oma uuele potentsiaalsele partnerile seda informatsiooni. Ja kui vähegi võimalus on teil ja inimene huvi tunneb, siis avaldage talle kabinet, sest et tema jaoks on ju see täiesti tasuta, nii nagu ta oli teie jaoks. Ja mis on hästi oluline võib-olla inimestele teada anda, et nad ise saavad seda informatsiooni seal mõnusasti lugeda ja sellega tutvuda, sest et kui inimene saab iseseisvalt vaadata ja lugeda, et keegi siin kõrval ei juhenda ja ei räägi, siis on tal endal selline mõnus tunne, et see on selline eestlasele omane.
et ta tahab ise uurida enne natukene ja kui teie talle veel lisainformatsiooni annate, siis on ta kindlasti nõus osalema selles ägedas projektis, sest praegusel hetkel tõesti on SkyVault Community SkyWay projekt siis üks ägedamaid, innovaatilisemaid ja ma võiks öelda, et see on kasulik kõikidele osapooltele, nendele, kes valivad selle projekti enda transporti projektiks ja selle endale tahavad ehitada, kui ka nendele, kes seda siis kasutama hakkavad. Ja muidugi loomulikult nendele, kes investeerivad ja nendele partneritele, kes jagavad informatsiooni. Nii et mina kutsun teid kõiki olema SkyWorld Community partnerid. Aga ma nüüd siis räägin teile lähemalt, kuidas sulle üldse hakata siis informatsiooni jagama. Et mis võiks olla selline esimene asi, millele tähelepanu pöörata. Ja see on nii kummaline, kui see ka ei ole, otseselt võib-olla mitte seotud firma informatsiooniga, aga seotud siis sellega, et te oleksite korrektsed ja laitmatud ja kannaksite siis firma mainet hästi edasi. Ehk siis korrektne välimus on alati number üks, sest teie välimuse järgi hinnatakse firmat. Nii et ma soovitan siis meestel kanda vähemalt ülikonna pintsakut. Noh, üldjuhul võiks olla ühetooniline särk. Lipsu ei alati ei pea panema, aga puhas ja korrektne välimus võiks olla igate pidi siis ka riietuse osas. Naisterahvad võiksid siis kanda kas kahkostüümi, kenad kleiti või ka praegu on sellised ilusad kardiganid, ehk kampsunikesed olemas, mida võib siis talvisel ajal endale selga panna, et korrektne välja ja näha. Ja väga oluline veel on selle juures ka see, et te paneksite rõhku oma nii-öelda puhtusele, et oleksid juuksed siis pestud kammitud ja et oleks ka hinge õhk puhas, kui te just teete konkreetselt sellist otse vestlust inimesega. Sest see on hästi oluline, et hinge õhk, mis jõuab kohe otse teiseni, oleks siis puhas. Täna muidugi meil on väike eelis, meil on enamasti maskid ees, kuna mina siin üksi olen praegu kaamera taga, siis ma maski kandma ei pea, aga üldiselt üks ühele kohtumistel ja soovitatakse siis maskid ette panna, et see natukene vähendab selle hingeõhu teema nagu väiksemaks, eks ole. Aga mis veel lõhnade poole pealt on võib-olla hea tähelepanek teile, et lõhnaõli olge siis sellega tagasihoidlikum, ärge siis väga palju peale piserdage, sest päris palju apsakaid on sellega olnud, et see lõhnaõli, mis meeldib teile, ei pruugi meeldida teie potentsiaalsele kliendile ja küll on kurb, kui selle lõhnaõli pärast tema siis tehingust keeldub või informatsiooni kuulata ei tahagi, sest et teie lõhn lihtsalt ei meeldi talle, jah? Nii et kasutage siis pigem mõnda eeterliku õli ja mina olen soovitanud apelsini õli, see on hästi selline mõnus tagasihoidlik ja värske ja see on siiamaani meeldinud praktiliselt kõikidele inimestele, kellele ma teda niimoodi nuusutada olen annud. Nii et apelsini õli on kindla peale minek. Nii, aga vaatame siis edasi, mis süsteemi järgi meil oleks vaja siis samme sättida. Et on olemas selline süsteem nagu smart süsteem, mille järgi me siis saame määratleda eesmärke. Ja see smart süsteem annab meile võimaluse siis selliste tähtede järgi, smart tähendab inglise keeles tark, jätta endale meelde, et kuidas me oma sellist tegutsemist üles saame ehitada siis. Et S tähendab siis inglise keeles küll specific, aga ja tõlkes konkreetne, aga minule meeldib öelda, et S on selge. See tähendab seda, et te teete endale selgeks, miks te siin SkyVault Communitys üldse informatsiooni jagamas olete, kellega te seda informatsiooni tahate jagada, millal te seda informatsiooni jagama hakkate, mis saab pärast, kui te olete seda informatsiooni juba jaganud ja hästi palju küsimusi siis saate endale siia alla püstitada, kes, kus, mis ja kellega
just selles formaadis . Nii et te mõtlete enda jaoks läbi kõige olulisem asja , et miks te siis soovite seda informatsiooni jagada ja võtate vastu siis otsuse , et te seda tegema ka hakkate , sest et siis hakkab tulema ka tulemus . Vastasel juhul on tulemus natukene alati olnud vähem lubav , kui meil ei ole selgeid otsuseid ja selgeid eesmärke . nii , teine on M ehk siis mõõdetav . see tähendab seda , et meie eesmärgid peaksid olema siis mõõdetavad ja mõõdetavad siis mitmes mõistes . et ütleme kindlasti selles mõistes , et me oleme pannud endale mingisugused ajatärminid ette ja mõõdetavad ka selles mõistes , et me saavutame mingisugused eesmärgid mingisuguseks ajaks . ja kuna partnerlusprogrammis siis kõige esimene selline staatus on liidri staatus , siis ja kõige viimane staatus on siis Sky eksperdi staatus . et kui me siis paneme endale eesmärgiks , et me näiteks kuu aja jooksul saavutame selle liidri staatuse , mis tähendab võib-olla lahti seletatuna seda , et meil on olemas kolm partnerit , kes on teinud vähemalt 200-dollarilise investeeringu ja sellega siis välja maksnud . sest meil siin on võimalus võtta ka järelmaksupaketid , et kui võetakse järelmaksupakett selline , mis küll ütleb , et lõppkokkuvõttes on näiteks $500 see pakett , siis välja peab olema sellest paketist makstud vähemalt $200 ja kolm inimest siis peaks seda teinud olema . siis on staatus liider meil käes . Sky eksperdil on oluliselt rohkem nõudeid ja enda investeering peab olema ka tehtud päris suur Sky eksperdil . Siis selleni jõudmine , kui me paneme eesmärgiks endale , et me jõuame hästi kiiresti sinna , siis see tundub nagu ebareaalne , aga mõõdetavuse koha pealt on see jälle ka mõõdetav tulemus . ehk siis kindlasti peaksid meil olema mõõdetavad eesmärgid . järgmine täht on A ehk siis inglise keeles achievable ehk siis saavutatav tõlkes , aga mina ütleks jälle , et A on aktuaalne . see tähendab seda , et meie eesmärgid peaksid olema kooskõlas meie nii-öelda missiooniga , et me täpselt teame , miks me midagi teeme ja meie missioon peaks olema siis kindlasti ka saavutatav . selles mõttes , et me ei paneks siis endale utoopilisi ajatärmineid ette . see on hästi oluline . järgmine ehk siis R ongi ka seotud justkui selle eelmise jutuga , mis ma just ütlesin , ongi relevant ehk siis reaalne ehk tõlkes küll asjakohane , aga mina ütleks , et R on reaalselt saavutatav . ja siin jälle ütlengi , et kui teie alaliin hakkab väga suuresti unistama nendest kõrgematest staatustest , mis on loomulik ja mida tulebki nagu teha , siis pange ajaliselt ikkagi paika need sammud sellises loogilises ja reaalselt saavutatavas ajaplaneeringus . sest kui me paneme tõesti mingid liiga kiired eesmärgid endale , siis juhtub tihtipeale selline asi , et inimestel motivatsioon langeb , kui nad ei saavuta nii ruttu kõike , mida nad soovivad saavutada . ja viimane ongi siis aeg ehk siis ajaliselt ohjatud ehk mina ütleksin selle kohta , et see on täpsustatud ajakava . et siis tuleb see T-täht ka sealt kenasti välja , täpsustatud ajakava ja see tähendabki sellist eesmärkide planeeringut , kus meil on pandud näiteks paika eesmärgid nädalaks , eesmärgid kuuks ja siis ka pikemad eesmärgid . et seda ajaplaneerimist vaatamegi siis me kohe järgmisena , aga eesmärkide paikapanemine on väga-väga oluline ja mulle väga meeldib , kui inimesed vaatavad oma eesmärgid üle
ja planeerivad siis oma aega , sest aega tuleb küll kogu aeg juurde justkui , eks ju , et aastanumbrid muudkui kasvavad , aga aeg tundub , et on viimasel ajal läinud kiiremaks ja väga oluline on planeerida oma aega nii , et me näeme , milliseid tegevusi me teeme ja et meil oleks ka iga tegevuse jaoks nagu selline ajalimiit antud ette , et me lihtsalt ei lähe niisama inimestega juttu puhuma , seda võib ka vahest teha . aga kui me tahame kenasti edasi jõuda oma Skyworld Community struktuuri ehitamisega , siis meil oleks vaja teha palju kohtumisi , mis on loomulikult edukad , eduka lõpuga . ja meil oleks vaja siis planeerida neid kohtumisi just sinna ajakavasse . et korra vaatame seda , millised eesmärgid veel võiksid meil siis olla . paneks nad siis järjestusse ja mina soovitan siis eesmärgid teha kindlasti vähemalt nädalaks , järgmise sammuna kuuks , siis võiks olla plaan pooleks aastaks , aastaks , 5 aastaks ja võib-olla ka selline natukene selline suurem unistuste plaan lausa 10 aastaks . et meil on olemas väga mõnusad mapid , mis on Skyworld Community'l välja töötatud ja seal on vot selline mõnus lehekülg sees , kus saab välja siis kirjutada täiesti kuuks , 3 kuuks ja aastaks oma eesmärgi mustvalgelt paberile . et miks seda tehakse ja miks seda vaja on , see on selleks , et me anname nagu läbi kirjutamise oma alateadvusele ka teada , mida me ootame iseendalt ja milliseid tegusid me teha tahame siis selle aja jooksul . loomulikult võime me kasutada oma aja märkimiseks ja planeerimiseks kalendermärkmikuid . hea on , kui meil see ajagraafik on tehtud ükskõik kuidas , selles mõttes , et meil on , kas ta siis kalendermärkmikus või on siis selles Skyworld Community dubleerimise mapist saadud paberi peal . aga olemas ta võiks olla , sest see annab meile nagu ajaliselt teada , mida me teeme kunagi ja me ei kaota oma järge ja me teame , kellega me mingid kohtumised oleme ka kokku leppinud , kui meil neid juhuslikult palju on . minule meeldib sellest mapist veel väga selline leht , mis seal sees on , mida saab ka paljundada siis pärast , kui vaja on teda juurde nädalate kaupa , eks ole . see on isiklik nädalaplaan ja miks ta mulle meeldib , sest seal on külje peal ajaline graafik ja kõik päevad on kenasti olemas kuni pühapäevani välja , ehkki puhkepäevad peavad ka siis inimesele jääma , eks ole , et ise saate valida siis , kas laupäev , pühapäev või mõni teine päev on teil puhkepäev . ja mis mulle väga meeldib , et seal all on selline tegevuste nimekiri , et sinna saate siis panna näiteks kirja , kas kohtumine , telefonikõne , esitlus , veebinari kuulamine , mis iganes asi see on ja ülesse tabelisse panete inimese nime ja sinna taha kirjutate numbri , millist tegevust teil on selle inimesega vaja teha , et see lihtsustab kuidagi nagu , et ei pea nii palju asju üles kirjutama , et vaid on inimese nimi ja number ja te teate , mis tegevust teil on vaja täpselt teha . et sellepärast ma soovitan neid mappe endale soetada . Neid saab kenasti minu käest ja saab Eve ja Raivo Stenmani käest , kes on meie kuraator ja tõlkebüroo juhataja . et Raivo on siis Eesti kuraator ja Eve on siis tõlkebüroo juhataja . ja neid saab ka Mihkel Liivakandi käest , kes peab siis eestikeelseid veebinare ja samamoodi siis inglisekeelseid veebinare . et võtke meiega ühendust ja neid mappe saate siis meie käest . mis on siis kõige alus siin info jagamise ajastul ? see on ju inimeste võrgustik , eks ole . see tähendab seda , et meie edu võti on inimesed meie ümber ja kõige tähtsam samm alati kõikide selliste info jagamiste juures on teha endale nimekiri inimestest , kellele me informatsiooni jagama hakkame .
et alati on see niisugune paras dilemma, et kohe tekib selline väike hirm, et issand jumal, mul on selline tunne, et mul ei olegi inimesi, kellele informatsiooni jagada. Aga kindlasti on. Ja järjekord võiks siis kirja panemisel olla selline, et kõik need kontaktid, kes teile kohe esimesena pähe kargavad, nemad on siis esimese ringi kontaktid. Need panete kirja ja isegi kui telefoni number ei tule kohe meelde, siis panete hiljem selle juurde. Aga kirjutate peast ära kohe need inimesed, kes teil meelde tulevad. Teise ringi kontaktid ongi võt need siis, kui võtate endale appi kas telefoni või siis võtate endale appi hoopis e-mailide listi, ka Facebooki võite appi võtta, Instagrami, et sealt saate siis kõik need inimesed, kes on teil nii-öelda teise ringi kontaktid, kes alati kohe esimesena meelde ei tule. Ja kolmanda ringi kontaktid on minu nimistus alati kõik uued kontaktid. Need on need inimesed, keda te kohtate kas juhuslikult näiteks jõusaalis saate tuttavaks. Praegu küll vist natukene raskendatud, aga võib-olla ka poe järjekorras 2 meetri tagant saate jutule. Et või siis lihtsalt juhtub tänaval keegi teie käest ka teed küsima, siis alati võite ka tema käest kontakti võtta. Ja ka need kontaktid on kolmanda ringi kontaktid, mis on kellegi ja antud kontaktid teile. Et need ka saate siis kirja panna. Et päris palju võib juhtuda ette selliseid inimesi ka, kes ütlevad, et ma ise ei ole huvitatud, aga mu sõber võib-olla on. Nii et need on siis teie jaoks kolmanda ringi kontaktid. Nii, ja mis me nende kontaktidega siis teeme? Me paneme kõik paperi peale kirja ja neid võiks olla hästi palju. Ja tõepoolest see 100 inimest ei pea olema 100 inimest, vaid neid võib olla seal lehe peal kirjas siis 200, 300, 500, 1000. Nii palju kui vähegi mahub teil sinna lehe peale, neid lehti võib ka veel mitu olla. Nii et täitsa raamatukese võite endale avada kontaktide raamatukese. Ja mis me nende kontaktidega siis peale hakkame? Kui meil nad olemas on, siis vaatame sellist kava, kuidas me saame neid kontaktidega siis toimetama hakata. Esimene samm oleks siis kutsumine. Kas kutsumine siis webinaril kuulama, kutsumine otseesitlusele või siis kutsumine koos sponsoriga esitlusele. Teiega lihtsalt kohvikusse kohtuma. Et igal juhul on esimene samm oma potentsiaalse uue kliendi kutsumine kohtuma või siis webinari kuulama. Ja see webinari kuulamine ongi siis samm 2, mis tähendab siis seda, et teie ise võiksite ka sellel webinaril osaleda. Et meil on 2 korda 6 eestikeelsed webinarid, kus on SkyWorld Community informatsiooni tutvustamine, siis selle tehnoloogia tutvustamine ja uudised ka. Ja seda veab Mihkel Liivakant ja järgmine eestikeelne webinar toimub siis 9. märtsil õhtul kell 7. Et üldjuhul on meie webinarid alati õhtuti kell 7, et inimesed jõuaksid kenasti siis töölt koju tulla. Nii. Kui inimene nüüd on osalenud teie webinaril, kuulanud selle ära, te ise olete ka kuulanud selle ära, siis hästi oluline samm järgmisena on järeltöö. Et te kindlasti võtaksite ühendust oma kliendiga, uue potentsiaalse kliendiga või juba siis olemasoleva uue partneriga. Kõik sõltub, millises staatusest ta teil parasjagu on. Ja küsiksite kindlasti, et kas tal on veel tekkinud küsimusi, kuidas ta informatsiooniga rahule jäi, mis tal seal juures meeldis. Ühesõnaga kõiki selliseid asju, et suunata inimene selleni, et ta hakkaks rohkem küsimusi küsima ja et teil oleks talle veel võimalik informatsiooni jagada, et ta saaks kurssi selle suurepärase projektiga. Sest enamus inimesi siiski otsib võimalusi osaleda väga ägedates projektides praegu, sest see on tõepoolest siin transportimaailma tulevik, siin SkyWorld Community on
üks väga suurepärane projekt . ja järeltöö järgmine samm on siis inimese kaasamine süsteemi , kui ta veel süsteemis ei ole , ja igakülgne toetus . et vot see on siis partneri nii-öelda informatsiooni jagamise mõistes töö tegemine . et kutsutakse inimene siis veebinari kuulama näiteks praegu , sest üldiselt jah , meil niisuguseid suuri saalis olevaid esitlusi momendil ei tehta . et veebinarid on sellised head võimalused . siis veebinari järgselt tehakse inimesega järeltööd , küsitakse üle , kuidas talle meeldis , mis mõtted tal tekkisid ja näidatakse talle ära , kuidas saab registreerida kabineti , mis on täiesti tasuta temale , seda tuleb kindlasti toonitada , et tal pole mingeid kohustusi , kui ta teeb omale kabineti ja läheb sinna informatsiooni lugema . ja kui ta siis ennast on registreerinud ja soovib investeerida , siis aidata teda igakülgselt seda teha ka . ja näidata talle ka partnerluse võimalused ära , et ärge kartke näidata siis partnerluse võimalusi . nii  üks samm , mida me saame muidugi veel teha , on siis kutsuda kohtumisele , et praegu veel on lubatud üks-ühele kohtumised , keegi ei keela teil kutsuda ka enda koju ja päevasel ajal on meil ka veel kohvikud kenasti avatud . nii et kohtumistele kutsumine on igati teretulnud . saate teha siis sellise lühitutvustuse , lühiesitluse sellele inimesele ja kohtumistele saab siis kutsuda , kui te tõepoolest trehvate mõnda tuttavat tänaval ja läheb teil jutuks ja saate ta kenasti kutsuda , näiteks vaatate oma märkmikust , et oi , homme on mul kella 12-st vaba aeg , et ma tegelen ühe väga ägeda projektiga . et kas sul on ka lõuna ajal vaba momenti ja kui teie tuttav vastab siis , et jah , mul on , siis on ju peaaegu kokku lepitud , et siis valite koha välja ja saate kokku . ja teine võimalus on siis kohtumisele kutsuda läbi telefoni . ja nüüd vaatame seda läbi telefoni kutsumise võimalust natukene lähemalt . et see on selline võib-olla mitte harjumuspärane tegevus , et meil ei ole see võib-olla nii laialdaselt levinud , kui on see levinud siis Ameerikas  aga meie jõuame ka tasapisi sinna järele , et mullegi on väga palju juba helistatud erinevatest firmadest ja pakutud erinevaid asju ja kutsutud vaatama mingeid nii-öelda esitlusi . siis ma arvan , et ka meie võime seda kõike teha . ja nüüd vaatame , et kuidas meil oleks eriti hea ja mugav seda teha , sest iga telefonikõne tegemine mitte loba ajamise eesmärgil , ütleme nii , kui seal taga on selline mõte , et te tahate informatsiooni jagada , on natukene kõhe . aga vaatame samm-sammult , kuidas see muutub vähem kõhedaks , kui me oleme harjutanud . esimene asi , mida ma soovitan , pange endale kirja , mida te soovite saavutada selle telefonikõnega . et teil oleks nagu teada , miks te helistate . et eriti , kui te helistate mõnele tuttavale , et siis on nagu hästi tähtis jõuda kindlasti selle punktini , miks te talle helistate . Teie kõne ei pea olema alati siis ideaalne , seal võib olla selliseid väikeseid komistusi ja kõike see muudabki selle kõik inimlikuks ja kindlasti see närveerimine sealjuures on ka selline asi , mis käib asja juurde . et mina närveerin alati , kui ma hakkan veebinari tegema , et mitte kunagi ei tea , kuidas see täpselt ja hästi õnnestub . nii . no vot , hästi õnnestub , siin jookseb mul tekst kenasti eest ära , nii et püüan järje peale jõuda . nii , kirjutage endale alati välja põhjused , mida inimene saab sellest , mida te talle pakute , sest inimesed soovivad teada , mida nemad sellest informatsioonist või sellest asjast üldse kasu saavad . ja see kasu ei pea olema siis alati materiaalne . see kasu võib olla ka siis emotsionaalne või siis eetiline , aateline .
et väga paljud inimesed on mulle öelnud näiteks niimoodi, et mulle meeldib Skyway sellepärast, et ta teeb maailma puhtamaks. Et ma tahan olla sellises firmas, mis muudab maailma puhtamaks ja elamiskõlblikumaks. On olnud inimesi, kes ütlevad mulle, et mina tahan olla sellise projekti juures, mis on võib-olla maailmale suur samm edasi transporti vallas. Et nii nagu oli kunagi Boeing, ehk siis lennundus, võib juhtuda, et Skyway saab olema lipulaev siis teise tasandi transportis. Nii et paljud inimesed on öelnud mulle, et nemad tahavad olla juba sellepärast selles projektis sees. Ja loomulikult on siin materiaalne pool, et kui inimene soovib siis saada tulu, siis siin on võimalik saada tulu nii läbi partnerluse programmi, kui siis ka investeerimise kaudu dividendide näol hiljem, kui on projektid juba töös. Et võin teile siis öelda, et meil on väga-väga hästi juba arendatud välja erinevad mudelid ja väga suur töö käib Araabia Ühendemiraatides Sharjas. Nii et kindlasti selle suure töö tulemusena maailm saab tundma Skyworld Communityt kindlasti. Aga tagasi siis nüüd selle telefonikõne juurde, et tehke endale valmis, kõigepealt valige välja inimene, kellele te helistate, eks ju. Siis tehke endale valmis tekst paperi peale, mida te tahate rääkida. Võite lausa pika jutu kirjutada, aga joonige siis need teema sõnad nagu alla. Et teil, see on selleks hea, et siis kui jutt läheb nagu käest ära, aga vaatate paperi peale korra, siis teil tuleb kohe meelde, et millest te rääkida tahtsite. Ja alati enne, kui te alustate oma telefoni kõnet, püüdke olla heas tujus. Et kui te teete seda halva tuju pealt, siis teie vestluspartner tajub seda emotsiooni teil läbi kõne ja ta võtab selle emotsiooni üle ja sealt võib tulla teile siis mitte sobiv vastus nii öelda. Ja selleks, et ennast häälestada, soovitan ma panna enda lemmik lugu mängima või vaadata mõni naljalugu enne, nii et teil oleks selline tore ja mõnus olemine, kui te hakkate siis helistama. Kõne ajal, kui te siis räägite, katsuge naeratada, sellepärast, et kui te naeratate, siis hääletoon muutub. Ja tõepoolest teie partner teisel pool toru otsas kuuleb teie häält väga teistsugusena ja saab aru, et selles on rõõmu ja naeratust. Mida ma veel hästi soovitan, rääkige alati sellise rahuliku tempoga. Püüdke olla nii, et te sõnad hääldate kenasti välja. Ja miks see rahulik tempo hea on? Hea on ta selles suhtes, et teie partner jaksab teid kuulata, et see ei ole üks suur vuristamine. Ja teine hea asi on see, et kui te räägite, siis te ise saate oma mõtteid koguda. Ehk siis, kui te räägite, saate te mõelda juba põhimõtteliselt just kui läbi alateadvuse, mida te järgmisena ütlete. Kui te olete endale üles kirjutanud need fraasid niimoodi tekstina, siis püüdke vältida seda, et te loete maha, sest seda ka on kuulda teisele poole. Tihti peale kõlab maha lugemine väga robotlikult. Ja see ei ole jälle see, mida teie partner võib-olla kuulda tahab, et ta saab aru, et te loete maha. Et ka seda maha lugemist, kui te seda teete, tuleb siis natukene harjutada ja seda saate väga mõnusalt teha võib-olla mitte maha lugemiseks, kui te muudate aegajalt natuke hääle tooni ülesse poole alla poole ja võib-olla ka siis lugemise tempot teinekord teete selliseid pause sinna vahele, et siis see ei kõla niimoodi, et te loete nagu just kui maha. Olge valmis siis ka selleks, et võib tulla ei vastus. Et loomulikult inimesed püüavad olla viisakad, aga vahest on nad ka siis sellised võib-olla ülbed ja jämedad, siis teie proovige ikkagi jääda
intelligentsuse piiridesse , et ärge vastake sellise sama tooniga sellele inimesele , kui ta teie vastu jämedakoeliselt käitub , vaid püüdke ikkagi jääda intelligentseks ja tänada oma vestluspartnerit selle eest , et ta teile helistas . ärge siis solvuge selle peale , et ta ei ütleb tänage teda teile pühendatud aja eest . ja ärge kartke siis , et seesama inimene võib edaspidi jäädagi oma mõtteviisi juurde . et minu praktikas on olnud väga palju juhtumeid , kus inimesed on öelnud mulle alguses ei , aga kui ma olen neile uuesti informatsiooni jaganud ja nad on võib-olla veel kusagilt informatsiooni kuulnud , siis nad on ise minu juurde tagasi pöördunud . ja kuna mina olin nende vastu kena ja tore , siis nad just pöördusid minu poole tagasi , et küsida minu käest informatsiooni juurde , sest see projekt hakkas neid justkui huvitama . ja nii mõnestki inimesest on saanud minu partner . nii et ärge siis kartke jah seda , et võib juhtuda selline lugu , et keegi ütleb teile ei . et olge siis alati viisakad , soovige inimesele toredat päeva . Öelge , et väga loodate , et teie teed kohtuvad veel kord või teie kuulete temast jälle ja et teil tekib ikkagi võimalus talle informatsiooni jagada , sest te arvate , et praegu kas oli ebasobiv aeg või siis sellel inimesel tõepoolest oli vähe informatsiooni selle firma kohta . et te ikkagi , et teil tekib võimalus temaga veel kord siis mõtteid vahetada . nii et jääge alati siis ikkagi positiivseks selle kõige juures . ja harjutage , sest harjutamine teeb meistriks . esimesed korrad jah , kõnede tegemine võib olla selline natuke hirmutav , aga ma võin teile enda kogemusest öelda , et kui te teete vähemalt 10 kõnet , siis on tunne juba tugevam ja tunne juba hoopis teine . nii et harjutage need kõnede tegemisi , et väga tore , kui teil oleks selliseid sõpru-tuttavaid , kellega koos te saaksite harjutada . et võtate oma parima sõbra näiteks , ütlete , et mul on väga vaja rääkida edasi seda informatsiooni ja mul on vaja enne seda harjutada natukene , et ma kusagil mingit valet sõna ei ütleks või et toppama ei jääks , et mul kõik ladusalt välja tuleks , et kas sa oled nõus mulle appi tulema . ja ma arvan , et sõber ikka on nõus , kui tal vähegi aega on , siis ta ütleb , et jaa , ma tulen sulle appi . ja väga võimalik , et teie parimast sõbrast saabki teie esimene potentsiaalselt tore ja vahva klient , eks ole . nii et võtke oma sõbrad või pereliikmed endale appi . kui aga tõepoolest juhtub nii , et ei ole mitte kedagi appi võtta , siis tänapäeval on tehnika nii hästi arenenud , et meie mobiiltelefonid , arvutid lindistavad juba kenasti . ka fotokaamerad lindistavad , videokaamerad on olemas , et neid võimalusi on hästi palju ja te saate ise endale teha siis telefonikõnet . et kasutage seda võimalust ja harjutage kaamera ees , et minule meeldis see sellepärast juba , et ma nägin ära , kas ma teen mingeid liigutusi seal oma kõne käigus , et vahest mõned inimesed räägivad niimoodi kogu aeg , vehivad näiteks peaga või vehivad tohutult palju kätega . et kätega aeg-ajalt võib vehkida ja pead võib ikka liigutada , aga seda siis niimoodi mõnusalt ja sujuvalt , et inimesele , kes teie vastas on , jääb selline hea ja mõnus tunne , et ei ole niisugune ülielektriseeritud ja üliaktiivne , ütleme siis niimoodi . et siis te näete ära ka veel selle , mida mulle ka meeldis vaadata , millised parasiitsõnad kipuvad meil olema . et milliseid sõnu me siis hästi palju kipume kordama . mina avastasin esimestel kordadel , et kui ma jäin mõttesse , et mida ma siis nüüd järgmisena ütlen , siis ma kippusin eetama ja äätama . et seda teevad ka väga paljud inimesed , kui nad mõtlevad , siis nad teevad või midagi sellist . ja siis te saate vaadata selle video pealt , et kas teil on ka selliseid
selliseid nii-öelda parasiidikaid ja saate ennast siis harjutada nendest eemale. Nii et kasutage siis harjutamiseks endale just neid kommunikatsioonivahendeid, mis meil siin kenasti olemas on, et telefone ja arvuti vahendust. Võtme küsimuseks on veel ka see, et kuulake oma partnerid siis tähelepanelikult, et ei ole ainult siis vestlus meil ühepoolne, et vestlus on meil kahepoolne tavaliselt, teine kord ka kolmepoolne, aga üldjuhul siis telefonikõne puhul ikkagi kahepoolne, et kuulake ära kindlasti oma partnerit ka, et ärge vuristage siis talle oma teksti ette, vaid kui ta tahab midagi vahele öelda või tahab küsida, siis laske tal kindlasti küsida ja vahele rääkida. Ja teile endale veel ka võib-olla selline nüanss juurde, et kui te siis seda informatsiooni jagate, siis püüdke seda informatsiooni jagada niimoodi, et te teete seda optimistlikult ja teie hääles on hea kõla sees ja entusiasm sees. Sest kui te praegu näiteks tahate kellelegi helistada ja kutsuda teda esitlusele ja helistate seda niimoodi, et tere Aadu, et mina olen Heli. Tead, mul on üks asi, mida ma tahaks sulle rääkida, aga ma ei tea, kas sa tahad tulla mu esitlusse kuulama või üldse nagu, kas see siis nagu huvitab sind või ei huvita, et noh, see peaks olema justkui nagu vägev ja hea projekt, aga ma loodan, et sulle ka võiks meeldida, et ma pakun sulle sellist võimalust. Või siis te teete seda niimoodi. Tere Aadu! Mina helisin. Mul on üks väga äge projekt, millest ma tahaks sulle väga teada anda, et on tulemas üks esitlus ja mul oleks üli hea meel, kui sina ka sellest osa võtaksid. Et ma arvan, et panite tähele, et sellisel kutsumisel oli vahe sees. Et üks oli siis selline loid ja tõsine ja teisel oli siis natukene entusiasmi sees ja siukest optimismi sees. Nii et see kõik tekitab ka meie partneris, potentsiaalses partneris, meie kliendis siis huvi, kui te olete selline entusiastlikum ja suudate sellise entusiasmiga hääles edasi informatsiooni anda, siis see nakatab. Ja suurema tõenäosusega on inimene nõus tulema kuulama siis teie poolt välja pakutud webinari. Nii et kokkuvõtvalt võiks siis kõne olla üles ehitatud sellise kava järgi, et te valite välja teie jaoks õige inimese. Esimesed kõned võiksid ollagi jah sellise inimesega, keda te nagu usaldate ja justkui nagu väga ei karta. Nii et pöörduge siis teie mõistes õige inimese poole. Kindlasti küsige, kas tal on hetk aega ja rääkida. Kui see inimene on siis natukene võõram, siis võite lühidalt ennast tutvustada. Väga palju on räägitud enda tutvustamiseks. Kõige maksimum aeg on 30 sekundit. Ja see on selline lifti kõne öeldakse, et ennast nagu siis natukene promoda, et siin võikski siis kõlada see, et mina olen Heli Tennosar, et olen Skyvelt Community investor ja partner ja Skyvelt Communities juba aastast 2016. Ja sellest täiesti piisab, et kui te tahate seda infot siis enda kohta nagu jagada, siis kindlasti öelge, miks te helistate, mis on teie kõne eesmärk, millega seoses, aga proovige nagu hästi lühidalt seda teha. Ja väike kirjeldus võiks olla selline, millega siis firmakas tegeleb või millega sina ise viimasel hetkel või ajal oled nagu tegelenud, et kes sa oled. Et siin võib öelda siis, et ma olen Skyworld Community aktiivne infopartner, eks ju, ja soovin jagada teile siis seda head informatsiooni. Ja kindlasti küsige selle kõne lõpupoole inimese arvamust ja jätke kõnes olla, kõne tehes talle võimalus või selline tunne, et ta võib ka alati ei öelda.
et see ei ole nagu peale surutud inimesele see informatsioon, et ta peab kindlasti näiteks siis veebinaril osalema, et te küll kutsute teda, aga tal on sellise, kutsute sellise hea tundega ja hea sellise kerge sellise, mitte niimoodi, et sa pead nüüd osalema, vaid sellise kerge kutsuva kõnega, et ta saaks siis täpselt sellise tunde, et mitte midagi ei juhtu, kui ta ütleb ka, et kuule, et mul vist ei ole seekord aega. Et siis pakkuge talle kindlasti võimalus, et kas ma järgmine kord võin ka sulle helistada. Ja ma arvan, et inimene ütleb sellise teie kõne peale, et kindlasti jaa. Et viimane jah, võikski siis olla see samm, et te saate inimese kutsuda esitlusele või kui ta ütleb teile, et ta ei saa, siis kindlasti proovige kokku leppida järgmine võimalus, et teil oleks siis järgmine kord võimalus teda kas esitlusele kutsuda või te saaksite võimaluse, et kas te võite talle uuesti helistada ja te võite uue aja kokku leppida. Et vähemalt telefonikõne leppige ikkagi kokku. Sest mis on veel oluline, hästi ongi kõne lõpetamine. Ehk seda võib ka closinguks kutsuda, et closinguks küll kutsutakse just tehingu lõpetamist, aga closing on ka see, kui te lõpetate oma telefonikõnet, et kutsuda inimene siis kohtumisele või siis esitlusele. Ja alati siis küsige inimese käest ka, et kuidas teile see informatsioon, mida ma teile just rääkisin, meeldis ja kas teile oleks selle info edasine teadasaamine ka tore ja kas ma võiksin teile pakkuda võimalust osaleda veebinaril. Kui aga nüüd on tegu juba projektiga, kui te olete inimesele juba esitluse ära teinud või ta on ära kuulanud veebinari ja te võtate temaga uuesti ühendust, siis kindlasti küsige inimese käest, kuidas teile meie projekt meeldib. Et kuidas teile meie esitlus meeldis? Et mis tõmbas siinjuures kõige rohkem teie tähelepanu? Kas teil on küsimusi selle projektiga seoses? Et kui te küsisite meeldimise kohta, siis te võite veel viia asja kaugemale ja pakkuda välja võimaluse, et inimene hindaks seda, kui palju talle see projekt meeldis või kui palju see talle huvi pakkus 10 palli skaalal. Et kui ta näiteks ütleb, et see on väga äge projekt, et ma paneks ennast kuskil sinna 6 peale, et mul infot on veel vähe, on ju, siis te teate, et tema huvi on üle keskmise. See on ka teile nagu hea indikaator. Ja te teate, et te võite selle inimesega nagu edasi toimetada. Just sellelt lähtuvalt, et tema on juba positiivselt meelestatud. Kui aga inimene ütleb, et no, see informatsioon, et no ma paneks ennast 2 peale, siis see tähendab seda, et kas inimesel on tõepoolest vähene huvi, ta on täiesti, jätab teda see projekt külmaks, ka selliseid inimesi on olemas, et ärge siis heituge nendest, kui nad teele satuvad. Aga väga tõenäoline on see, et inimesel puudub siis see informatsioon või tal ei ole see informatsioon päris kohale jõudnud. Ka selliseid võimalusi on, et inimesed ei saa aru. Et täna mina ütlen, et infot tuleb jagada inimesele vähemalt 17 korda, enne kui see talle kohale jõuab. Nii et võtke siis endale ka nagu väikeseks sihukeseks teadmiseks, et mõnikord mõnele inimesele on vaja rääkida palju-palju kordi, enne kui ta saab aru, millest te räägite. Nii, et väga tore on loomulikult see, kui inimene ütleb teile, et oi, et see on super hea info, et ma tahan sellest kindlasti osa saada. Et siis on ta juba nii-öelda potentsiaalne partner ja teiega ühes paadis. Kui aga läheb siis nüüd partnerluse peale, siis küsige inimese käest selline küsimus. Täna on aktuaalne siiski sissetulek ja küsige, kui palju võiks olla teie sissetulek kuus, mida te soovite teenida. Või küsige siis otse, kui palju raha te sooviksite kuus teenida. Ja inimene siis pakub välja numbri, et kindlasti võite te anda talle näiteks kaks numbrit, võimalus tähendab kaks numbrit välja pakkuda. Et esimene number võiks olla selline, et kui te nüüd alustate mingi uue ettevõtmisega, et mis võiks olla teie sissetulek esimesel kuul.
ja mis võiks olla teie sissetulek aasta pärast. Et kui te annate sellised kaks võimalust, siis te saate nagu panna selle inimese mõtlema nagu reaalselt. Et kui inimene ütleb teile, et minu kuu sissetulek võiks ikkagi olla 100 000 ja seda kohe umbes järgmisel kuul, siis kui on tegemist uue ettevõtmisega, siis see pole muidugi võimatu saavutada, aga seda juhtub väga harva ja see on mingis mõttes natukene utoopiline ja meie meel ja mõte tõmbavad kohe pidurit, et see ei saa olla päris tõsi, kui te ütlete, et jah, see on võimalik. Et tooge ta siis kahe jalaga maa peale ja pakkuge talle välja, et näiteks järgmisel kuul täiesti reaalne on võimalik teenida 1000 eurot lisasissetulekut Skype World Communities. Et see on täiesti reaalne. Kindlasti küsige siis seda, kui palju on ta aega nõus panustama, et sellist summat saada. Et mida ta on nõus tegema, sest ma olen väga palju inimesi näinud, kes tahavad sissetulekut saada küll, aga väga nõus panustama ei ole. Skype World Community on firma nagu iga teinegi ja siin on täpselt samamoodi vaja tööd teha selleks, et saada siis sissetulekut. Et ei ole siin teistmoodi kui tavafirmades. Küsige ka seda, et kui mina panustan oma aega, et kui palju te olete koos minuga nõus aega panustama, et kui mina olen teie jaoks olemas, et kui palju te siis olete nõus aega panustama. Nii et näidake enda poolt seda, et te olete nõus oma inimest toetama, et potentsiaalselt uut partnerit siis aitama. Ja tema jaoks olemas olema ja koos temaga siis oma aega ka panustama. Ja siis kõige viimane oleks selline võib-olla nagu kaasa meelitamise nipp, et te küsite, et kui mina, siis kas ka sina oled nõus panustama 10 tundi nädalas järgmised 6 kuud, et me saaksime sulle sissetuleku 1000 eurot. Et kui mina, siis kas ka sina. Et sellega te näitate, et te olete 100% tema jaoks olemas ja ootate ka seda, et tema oleks 100% selles töös ja infojagamises sees. Nii et need on sellised partnerluse tehingute tegemiseks closingu tehnikad ja neid ma soovitan kasutada, sest need on järele proovitud. Ja need toovad tõepoolest siis väga hästi edu. Veel võib siis küsida, kui on juba läinud, ütleme, tehingute tegemiseks. Inimene on annud oma nõusoleku, et ta soovib siin projektis osaleda. Siis pakkuda välja talle, kas me teeme järelmaksulepingu või me teeme ühekordse maksena. Siis lepingu siin Sky World Communities või investeeringu. Või kui inimene veel natukene kahtleb, siis täpselt samamoodi sama küsimuse võib küsida, sest see suunab ta mõtteviisi sellele, et kumma ma variandi ma valiksin siis. Et see on natukene selline nipitamine küll võib olla, aga see nipitamine käib asja juurde ja seda võib kasutada. Siis kindlasti kui inimene jälle näitab huvi üles, eks ju, siis küsige, et kas me valime välja paketi või aitan teil teha partnerlusleppe. Et siin on niimoodi Sky World Communities, et kui me registreerime ära endale kabineti, siis see ei tee meid automaatselt kohe partneriks, vaid meil on vaja veel sõlmida partnerlusleppe, mis annab meile võimaluse siis informatsiooni jagades saada firma poolt makstavaid boonuseid. Ja ma ütlen tõepoolest, et Sky World Community on üks helde firma ja ta maksab tehtud töö eest tõepoolest arvestatavalt häid boonuseid. Nii et ma soovitan siin firmas partnerlustehingutega alustada küll, et mitte ainult olla siis investorid. Vastuväited. Vot need on ühed ägedad asjad. Nendega on inimesed jäänud teinekord kimpu ja nii mõnigi tehing on jäänud sõlmimata sellepärast, et püütakse hakata siis hullult tõestama, et siin ei ole mitte midagi väga kallist, siin on kõik väga tore ja väga hea ja siis võib-olla see infotulv ja see suur tõestamine
peletab inimese veel rohkem eemale . aga näiteks , kui inimene ütleb teile , et see on minu jaoks liiga kallis , siis mina tavaliselt ütlen alati , et jaa , tänapäeval on iga teine asi on juba liiga kallis . et me peame ikkagi vaatama läbi , et võib-olla siiski me leiame siit midagi , mis pole nii kallis . et Skyworld Communitys on väga-väga palju võimalusi ja me saame võib-olla läbi vaadata need võimalused ja te leiate enda jaoks investeerimise summa , mis on just teile taskukohane . et siin algavad investeerimised pihta lausa $15. et anda siis inimesele võimaluse võtta maha see pinge , et ta peab väga suure summa välja käima . sest inimestele on mõtteviisi tulnud sisse see , et investorid , need mängivad väga suurte rahadega ja tuleb väga palju välja käia ja see ei ole mulle taskukohane . vaid tuleb siis näidata , et see pole päris nii siin selles Skyworld Communitys , kuna kasutatakse siis rahva rahastust , sellist investeerimist läbi rahva sellesse süsteemi , siis antakse võimalus tõepoolest kõikidele inimestele ja alustatakse neid investeeringuid taskukohaste summadega . aga loomulikult näidake inimesele ära ka kõige populaarsemad paketid . nii et öelge , et tundub võib-olla mõni asi kallis küll , aga kui te mõtlete , mis see kõik tagasi saab tuua , siis võib-olla see ei tundugi teile nii kallis . sest kui te seletate inimesele ka lahti , et ütlete , et aga kui , mis on teie jaoks , küsite , et mis on teie jaoks kõige vahvam asi , mis või kõige vahvam esineja , kes võiks tulla näiteks Eestisse , kes oleks selline kuulsam inimene . ja kui ta siis ütleb , et mõne ansambli nime , siis te küsite , et aga kui see ansambel tuleks näiteks teie kodulinna ja pilet oleks natukene kallim või tunduks teile kallis , aga see on teie lemmikartist , et kas te siis jätaksite sinna kontserdile minemata ? siis inimene mõtleb , ütleb , et ilmselt ei jätaks , et kui ma ikkagi tahan minna , siis ma ikkagi lähen . ja täpselt sama on investeerimisega , et kui inimesel on piisavalt palju informatsiooni , kui tal on tekkinud huvi , siis ta võtab sellest projektist osa ja investeerib , sest ta näeb selles potentsiaali . nii et meie ülesanne on siis inimestele näidata seda potentsiaali ja näidata ka võimalusi , kuidas seda potentsiaali siis saavad nad enda kasuks keerata , et see ei ole sugugi mitte siis nii kallis . nüüd , kui inimene ütleb , et tal pole nii palju raha , et investeerida , siis siinjuures mina näitan alati ära partnerlusprogrammi . võtan lahti , näitan ära , mismoodi on võimalik saada boonustest endale sissetulekut . ja väga mitmed inimesed on kasutanud seda võimalust , et pakuvad nendele inimestele , kes on nende tutvusringkonnas ja kes soovivad investeerida , saavad info jagamise eest boonuseid ja kasutades neid boonuseid , saavad siis ise investeerida . et selline võimalus on siin olemas ja tõepoolest need boonused , ütlen , et on väga head ja arvestatavad ja nende kaudu on võimalik päris kiiresti saada võimalus ise investeerida . kui nüüd keegi soovib jagada ja rääkida seda informatsiooni läbi veel oma abikaasaga või lähedase inimesega kellegagi , siis kindlasti andke talle see võimalus . Öelge , et loomulikult peab olema teil võimalus jagada infot enne ja läbi arutada oma abikaasaga , aga et lepime järgmise kohtumise kokku ja ma tulen ja näitan teie abikaasale ka , kuivõrd äge projekt see on ja mida te kõik sealt sellest projektist kasu võite saada . nii et leppige siis järgmine kohtumine kokku . ja kõige viimane selline levinum võib-olla vastuväide on siis , kui öeldakse , et ah , see on järjekordne püramiidskeem , siis see mulle väga meeldib , see vastuväide . see on minu selline natukene isegi võib öelda lemmik , kuna ma tunnen ennast selles teemas juba üsna kindlalt , siis ma alati küsin , et nad seletaksid mulle lahti , mida nende jaoks tähendab püramiidskeem . ja kui nad siis ütlevad , et oh , no see ongi see , et ühed panevad raha sisse , et ja teised võtavad siis muudkui raha välja ja need , kes viimaseks jäävad , need on need rumalad , kes kõigest ilma jäävad . ja ma ütlen , et jaa ,
et see on tõepoolest püramiidskeem selle klassikalises mõistes. Aga mitte üheski püramiidskeemis ei eksisteeri toodet või teenust. Ja võt siin ma näitan ära, mida Skyvelt Community on juba selle aja jooksul teinud, millised mudelid on välja töötatud, sertifitseeritud, et meil on olemas kaks tehnoparki nii öelda, Sharjah Innovatsioonikeskus Araabia Ühendemiraatides ja Ekotehnopark siis Marina Gorkas Valgevenes. Näitan neid videosid, kus ma olen ise ka kohal käinud ja näitan igasuguseid muid uudiseid ja näitan ära meie äriplaani ja ühesõnaga siin on päris palju asju, mida selle vastuväite juures näidata, et kummutada ümber siis nende mõtteviis sellest, et see on püramiidskeem. Mitte ühelgi püramiidskeemil ei ole siis olemas toodet või siis teenust. Ja Skyvelt Communityl on olemas mõlemad, et on olemas nii tooted kui siis ka teenused, mida nad nende toodetega pakkuma hakkavad. Nii et automaatselt langeb siis ta välja sellest püramiidskeemi nimistust. Nii et väga hea võimalus siis näidata ära inimestele, et see ei ole nii, nagu nad mõtlevad. Ja selle koha pealt nad alati leebuvad. Nüüd, kui me teeme esitlusi, siis esitluste ettevalmistamine on ka üks omaette samm. Me peaksime olema kursis selle informatsiooniga kindlasti, mida me räägime. Ja jälle mulle väga meeldib see dubleerimise mapp, kus on väga palju infot sees, nii telefonikõnede kui ka muu kõige kohta, nii et soovitan seda endale soetada. Ja veel on meil olemas sellised raamatud nagu 100 küsimust ja 100 vastust. Ja seal on väga palju informatsiooni sees, ka neid saab minu käest, Eve ja Raivo Stenmani käest ja Mihkel Liivakandi käest. Nii et küsige julgelt neid raamatuid, sest sealt saab anda inimestele selle raamatu vaadata ja lugeda ja nad saavad väga paljudele küsimustele vastused. Sest eriti meeste rahvad tahavad tehnoloogia kohta teada, siis selles raamatus on väga palju tehnoloogilist informatsiooni olemas. Aga esitlusi saame me siis teha lühiesitlusi ja pikkasid. Lühiesitlusi soovitan ma teha kasutades brošüüre. Meil on olemas ka brošüürid vene ja inglise keelsed ilusate värviliste piltidega. Siin taustaks on mul üks väga ilus bänner nii-öelda, mille ma värskelt täna just sain. Tänu Evele ja Raivole selle eest. Ja sellise ilusa värvilise bänneri tausta pildiga on meil olemas ka siis brošüürid, kus on nii tehnoloogiast ilusad pildid kui siis ka kõike muud, mida Skyvelt Community üldse plaanib teha, et need on meil olemas ja neid saab siis kasutada lühiesitluste tegemiseks, mis on väga suurepärane võimalus. Siis pikemate esitluste tegemiseks soovitan ma kasutada arvuteid. Meie kabinetides on olemas slaidid, mida saab kasutada siis esitluse kokkupanemiseks ja kindlasti soovitan panna siis enda äranägemist järgi kokku selline esitlus, mis oleks umbes 45 minutit, kui teha siis pikka esitlust. Igal juhul oleks vaja meil endale luua kondikava, õppida selgeks kõik see kenasti, mida me räägime, et me ei takerduks kuskil ja esimesed viis esitlust ma soovitan teha siis koos oma mentoriga. See tähendab seda, et kaks esitlust teeb mentor ja teie kuulate, vaatate, teete märkmeid. Kolmanda esitluse teete kahasse, jagate ära teemad 50-50, et lepite kokku need, mis teile rohkem meeldivad ja mis teile hästi juba välja võibolla tulevad. Ja mentor teeb siis natukene mitte parem teile sobivad teemad. Ja viimased kaks esitlust teete siis täiesti iseseisvalt, aga koos mentoriga. Mentor istub kõrval, vaatab pealt, teeb märkmeid ja annab positiivse tagasiside, just nimelt positiivse. Et ütleb, mis läks hästi, mida saab siis veel natukene paremaks teha ja ei tee siis sellist trikki loomulikult. Soovitan siis olla positiivne, et mitte motivatsiooni inimestel siis maha võtta, kes alustavad. Et mina alati kiidan ilma inimesi, ütlen, et võt selleks sul kenasti ja selleks kenasti, et siin me vaatame veel mõned punktid läbi, et mida me saame siis paremaks muuta. Sest selline positiivne tagasiside on pigem innustav,
ja ei võta siis seda motivatsiooni siis meil maha. Nii, kui me nüüd näitame kliendile siis projekti, siis kindlasti näidake ära ka see, et meie Skyvolt Community projekt on arukas ja oluline. Et miks ta oluline on? Sellepärast, et ta on ökoloogiline ja teeb siis maailma puhtamaks ja paremaks. Ja miks ta arukas on? Sellepärast, et mitte kuskile mujale minna enam väga ei ole oma teede ehitustega. Maa all metrood on juba ka pungil täis, siis ainuke arukas samm on minna teisele korrusele nii-öelda, ehk siis teisele tasandile. Näidake ära, et see projekt on usaldusväärne, et meil tuleb ennast tuvastada mitme tasandiliselt, tuleb ka pankade jaoks ennast tuvastada, et meil on siin ikkagi ülekanded ja rahalised tehingud ja hiljem on dividendid, meil on siin aktsiad, et näidake see kabinetis kõik ära, et kuidas tuleb siis ennast verifitseerida. Kindlasti uurige, millised on kliendi enda ootused, et kas ta pigem on siis ökoloogilisuse toetamise poolt, tahab ta siis materiaalset kasu saada või ta tahab olla lihtsalt üks osa kõige sellises innovaatilisemas projektis, mis praegu on teise tasandi transportiga seoses. Kindlasti rääkige inimesele lahti, millised paketid on, tooge välja paketide eeliseid, et just näidata ära, et kui on suurem investeering, siis on tagasi saadavate osakute arv ka oluliselt suurem. Näidake ära arenguetapid, meil on neid 15 tükki, praegu me oleme 14 ja poole peal, nii et lõpuni ei ole palju jäänud, inimesed näevad ka seda, et projekt on arendatud peaaegu lõpufaasi, et see fast start on juba möödas ja ei ole enam ohtu, et see peaks kuidagi moodi laiali lagunema. Ja kindlasti aidake siis inimesel teha ära registreerimine ja avada oma kabinet. Info jagamise juures on meil siis olemas brosüürid, pastakad, erinevad asjad, mis on Skyway logoga. Neid ma soovitan siis kasutada, sest need reklaammaterjalid tõstavad siis teie kui firma esindaja usaldusväärsust. Et eriti hea on siis omada ka visiitkaarte, et neid ka saab meil siis tellida. Ja mina kasutan siis väga palju ja just neid brosüüre. Mul on olemas ka pastakad. Ja neid pastakaid saab ka siis minu käest endale hankida, kui teil huvi on. Nii, vaatame, kuidas me siis järgmises lehe saame. Väga siis soovitan teil pöörata tähelepanu järelsuhtlusele, sest teadlased on siis kindlaks teinud, et kui me suhtleme inimesega kohe peale esitlust, siis see tõenäosus, et inimene meie projektiga liitub, on lausa 70%. Et mida pikemaks me selle suhtluse vahe jätame, seda väiksem protsent ja tõenäosus on, et inimene huvitub projektist. Nii et mina ütlen, et kui te 10 päeva hiljem inimesega ühendust võtate, siis ta võib teile vastata, et issand, et ma ei mäletagi, et millest me rääkisime. Aga kui te järgmisel hommikul temaga juba suhtlete, siis ta ütleb, jaa, väga äge esitlus oli, et tahaks veel seda kuulda ja toda kuulda ja siis te saate talle öelda, et mul on selline raamat, 100 küsimust ja 100 vastust, et ma toon sulle selle läbivaatamiseks ja saate jälle uue kohtumise kokku leppida, et võib-olla siis juba registreerimine äragi teha. Nii et info mõistes, mina siis tänan teid täna osalemast minu webinaril ja järgmine webinar tutvustuse, tehnoloogia tutvustusega on 9. märtsil ja et ka dubleerimine meelest ära ei läheks ja info ikka soe oleks, kohtume minu vahendusel selle teemaga 11. märtsil ja mõlemad webinarid algavad meil 7. Nii et mina soovin teile toredat nädalavahetust ja mõnusat veebruarikuu lõppu.
varsti on meil käes juba kevad , väljas ilma järgi vaadates ta juba peaaegu ongi . lumi on juba sulanud ja mina soovin , et teil jaguks hästi palju partnereid ja tuju oleks alati hea Skyworld Community informatsiooni jagades . tänan teid ja kohtumiseni .